Croeso i chi gyd i'r oedfa bore yma. Croeso arbennig i Lewis Roderick. Fydd yn bregethu nes ymlaen, a croeso hefyd i Jenny, plant yn hyfryd eich gweld chi. Gofyn bydd Duw yn bydithio eich amser chi gyda ni heddi. Mae'r coeddiadau ar y sgrin a jyst drwy ambell beth. Mae Emyr gyda ni bore yma, ond heno bydd Emyr yn bregethu yn Pont Adawe. Yn cofio am yr eglwys yna am Steffan yn arbennig. Ac yna, sy'n nesaf, ni disgwyl Adrian Break yn harwen ni, a bydd hi'n syl cynta'r mis a syl Cymundeb. Gwyn y coeddiad wrthnos ar y sgrin, y gweddi nos Fawrth, gyda bydd y clybiau fel arfer a dy Gwener. A wedyn, ragrybydd ar 15fed o'r Fennaf, bydd y clybiau yn mynd lawr i'r Bari, i'r Traeth, ac yna'r diwrnod canlynol ar Dydd Sadwrn, yr 15-16 o mis Gorffennaf, bydd cwrdd aelodau fan hyn am 2 o'r gloch. A gobeithio, gallu cael barbecue ar ôl hynny, os bydd y tywydd yn well, nawr i pnawn ddo. A wedyn, jyst atgoffa chi, mae casgar y mis ar gyfer gwaith enfys gobaith. Cyn i mynd yna, y cyfan cynnych ni weddio. Ni yn diolch i ti o Dduw ein Tad am y cyfle yma nawr i ddod at ein gilydd i dy addoli di, i dy ganmol di, i ddysgu mwy amdano ti, a yn cael ein newid i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch i ti bore yma, dyn ni ryddid i wneud hyn. Ni'n diolch i ti bod ni'n dod y bore yma i ddathlu y ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist yn ddyn ac yn dduw, yr un sydd wedi concro marwolaeth, a bod y bedd yn wag, a bod gyda ni'n sydd yn eiriol droso ni. Ni'n gweddio nawr felly, byddwn ni yn gwneud y mwyaf o'r cyfle yma sydd gyda ni. Ni'n gwybod bod ni'n gallu dod weithiau bron o ryw ddyletswydd, neu bron o ryw arfer, oherwydd mae dyna beth ni yn gwneud bob dydd Sul. Ond ni'n gweddio arwydd bod ti'n llenwi yn colonnau ni a awydd nawr i daddoli di, wrth ni ganu gyda'n gilydd, wrth ni gyd weddio, byddwn ni wir yn dygeisio di, wir eisiau profi dy bresenoldeb di. Eisiau i ti ddangos i ni pethau ryfeddol yn dair di, fel bod ni'n ryfeddu at yr Efengil, ryfeddu at y ras di, ryfeddu at dy ddoethineb di. Ond ni'n gofyn arglwydd bydd ti yn drigarog wrthon ni, bydd gyda ni bore yma, bydd gyda Lewis nawr yn arbennig, bydd gyda ni drwy'r dydd, a gwna ni yn bobl sydd yn ddiolchgar, ac yn bobl sydd eisiau plygu fwy i dy wyllus di, a eisiau i fyddhau i ti, a bod yn halen ac yn oleuni yn y byd i ti roi ni ynddo fe. Bydd gyda ni nawr, a ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Ni'n ganu'r ymyn gyntaf, rhif 59 yn yr atodiad yng Nghrist ei hun, mae ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth fy nghân, mae'n gonglfaen, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi, mewn dŵr a than, ei gariad pyr, ei heddwch mawr, dim ofn i mi, ac ymdrech nawr, fy nghyster yw, fy oll yn oll, yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i. Rhif 59. Oh
Mae dycheniad bod yma'n dod o lyc penod 15, penod 15 o Efengyl Lyc, a dameg y mab Caerdydd, chi darllen o adnod 11 i ddiwedd y benod. Ac meddai, Iesu Grist, yr oedd dyn a chanddo ddau fab. Dwedodd yr iengaf honent wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi'r gyfran o ddystad sydd i ddod i mi. A rhannodd yntau ei eiddo rhyngddynt. Chydig ddyddiau yn ddiweddarach, wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab iengaf i wlad bell. Ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw yn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newid enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd ynte fod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w geiau i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, a nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna, daeth ato ei hun, a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf, ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di, nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Cymer fi fel un o'th weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Tostiriodd wrtho, rhedodd ato, a roes ei freichau am ei wddf a'i gysanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch. Dewch â gwisg allan, yr orau, a'i gosod amdano. Rhowch fodrwy ar ei fus, a sandalau am ei draed. Dewch â'r llio sydd wedi ei besgu, a lladdwch ef. Gadewch i ni wledda, a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, fy mab, wedi marw, a daeth yn fyw eto, yr oedd ar goll, a chafwyd hyd iddo. Yna, dechreuasant wledda yn llawen. Yr oedd ei fab hynaf yn y ceie. Pan nesawodd at ti ar y ffordd adre, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd un o'r gweision ato a gofyn beth oedd ystyr hyn. Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn hollach, a mae dy dad wedi lladd y llioedd wedi ei besgu. Digiodd ef a gwrthod mynd i mewn. Daeth ei dad allan ei gymell yn dair i'r tŷ, ond atebodd ef, yr holl flynyddoedd hyn, bym yn was bach i ti. Heb anifuddhau erioed iddo'r chymyn. Ni roddais erioed i mi gymaint a mynd gafr i mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Ond pan ddychwelodd hwn, dy fab sydd wedi difad y eiddo gyda ffyteinied, lleddais iddo ef y llioedd wedi ei besgu. Fy mhlentyn, idda'r tad wrtho, yr wyt ti bob amser gyda mi, ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti. Yr oedd yn rhaid gwledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, dy frawd, wedi marw, a daeth yn fyw. Yr oedd ar goll, a chafwyd hyd iddo. Wel, bod i ddew yn dythio i air i ni heddi. Ech ni ganu emyn arall. Rhif 150 yn llyfr emynau. Fy Iesu yw fy niw, fy mrawd a'n prynwr yw, ffyddlonaf gwir.
Arwain fy uned wnaeth, o'r gwledydd tywyll caeth, I wlad o fel a llaeth, paradwys byr. Rydych ni weddio. Ni'n dod o dy flaen di yn awr o ddiw, y diw anfeidrol, fel ni newydd gan i nawr, yn dod a plygu o dy flaen di, ac yn gydnabod dy fod ti yn anfeidrol, dy fod ti o'r dechrau i'r diwedd, dy ti heb ddechrau, dy fod ti yn ddew tragwyddol, ac I ni yn feidrol, bod ni yn anghofio yn ei weithiau. Gwyddio ar gwyddo ti'n dangos I ni, pa mor feidrol I ni, pa mor fregus yw bywyd, pa mor fach I ni, bod ni ddim ond yma am gyfnod byr iawn. Yn ni'n plygu o dy flaen di, y Duw sydd yn holl a hiog, a ni yn bobl wan. Yr un sydd yn sanctaidd ac yn berffeth, a ni yn dod o dy flaen di yn bobl sydd yn llawn beiau, yn siomedig hyd yn oed gyda ni'n hunain, yn siomedig yn ôl safonau'n hunain hyd yn oed, heb sôn am dy safonau di. A ni yn diolch I ti bod yn y ffordd I ni ddod o dy flaen di. I ni yn diolch I ti y bore yma am dair di. Diolch I ti am y dymhegion, diolch I ti am yr holl ddymhegion I ni wedi mwynhau elwa cymaint o'i darllen astudio yn ystod y misoedd diwetha. Ac yn ni yn diolch I ti, dy fod ti yn ddew sydd yn siarad. Dy fod ti di siarad yn y cread sydd o'n cwmpas ni. Bod ni hyd yn oed clywed y taranau gweld y mellt. Hyd yn oed gweld ryfeddod byd natur a'r tymhorau a sylweddoli dy fod ti'n ddew sydd wedi creu popeth ac yn cynnal popeth. Ond ni'n diolch I ti yn fwy dy fod ti'n siarad yn dair di, bod gyda ni y Beibl, bod ni wedi clywed yr Efengil. Ni'n diolch I ti am hynny bore yma. Diolch I ti yma, achos dy ras di yma hynny. Sy'n byd gyda ni I ymffrostio ynddo. A ni'n diolch I ti am deiriau di. Diolch I ti am eiriau yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn ar arglwydd ni ddod at y ddameg yma. A byddwn ni yn ryfeddu at dy ras di ato ni. Diolch I ti am
cyfres yma o ddamhegion yn dangos sut wyt ti yn chwilio amdano ni. Fel yr un yn y bugail yn chwilio am y defed, a'r un oedd yn chwilio am y darn arian. Diolch i ti hefyd am y ddameg yma. A dy fod ti yn ddiw sydd yn tosturio wrthyn ni, yn cyflwr ni, yn y ffordd i ni, fel y mab y fradlon yma, eisiau byw bywyd i ni yn hynny, ac eisiau anwybyddu dy gyfreithiau di, a'r hyn sydd orau i ni, eisiau byw yn hynanol, gan ddilyn beth i ni'n teimlo sy'n iawn, ond ni'n diolch i ti, dy fod ti'n dod ato ni, wedi ni'n neud mes o'n bywyd, dy fod ti yn dod ato ni, gan dangos dy dosturi ato ni. A ni'n gweddio arglwydd, bydde hynny yn rhyfeddu ni y bore yma. Yn gweddio hefyd, ni feddwl am y ffaith yma bod yna ddau fab, yn gweddio bydde ti'n cadw ni, rhag unrhyw hunan gyfiawnder hefyd. Ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni, felly deimlo rhyw falchder felly bod ni yma bore yma, bod ni yn dod i'r capel, bod ni yn dygeisio di, ond o arglwydd, cadw ni rhag unrhyw hunan gyfiawnder o gwbl. Ni'n gofyn bydd ti yn atgoffa ni. Mae dim ond oherwydd y ras di i ni yma gwbl. Ac ni'n gweddio arglwydd. Byddwn ni'n gweld mwy a mwy o bobl yn dod i dy adnabod di, yn gweddio dros bobl i ni yn ei nabod. Bydden nhw yn fel mae'r ddameg yma'n dweud, yn dod at nhw eu hunain, yn sylweddoli pa mor wag yw bywyd, sylweddoli bod nhw yn gyfrifol am ei bywyd ac yn atebol o dyflaen di. Ac y bydde yna bobl i ni'n nabod, hyd yn oed y bore yma, yn dod ata ti. Ni yn diolch i ti arglwydd, bod ni yn clywed, hyd yn oed yn dyddiau caled yma i ni'n byw yno. Ni diolch i ti bod ni yn clywed am eglwysi sydd yn gweld ffrwyth, sydd yn gweld pobl yn dod ata ti, yn dod yn ôl ac am dy adnabod di. Ac yn ni'n gweddio arglwydd, bydde ti yn trigyrhau wrth ni, fel dy eglwys di, trigyrhau wrth yn gwlad ni. Ni yn cyflwyno arglwydd y misio sydd o'n blaen ni ar gweithgarwch fydd dros yr haf. Cyflwyno gwaith gwersylliodd i ti a'r paratoi sy'n digwydd nawr. Na'n gweddio bydde ti'n paratoi colonnau y plant yna fydd yn mynd ar y gwersyllioedd, a'r holl rai sydd yn arwen. Gweddio arglwydd bydde ti yn trigyrhau, bydde ti yn gwarchod y gwaith yna. Byddwn ni'n clywed am drwydigaethau, gweld pobl yn troi at y ti ac yn cerdded gyda ti am fynyddoedd i ddod. Gwneud gwaith ar y treithau ac mewn cynadleddau ac yn gofyn ar i ti droi y tonau yn ôl fel bethau, bod gymaint bod yna drai wedi bod. Ni'n gweddio arglwydd yn gweld fel bethau llanw'n dod mewn unwaith eto yn ein gwlad ni. Ni yn gwneud byd ni i ti, gymaint i ni i ddarllen amdano, sydd yn entrysthau ni, gweld gymaint o gysineb a dioddau. Ni'n gweddio arglwydd dros sefyllfa yn Wcrain, yn gweddio yn y wlad yna, gyda'r holl rhyfela sydd yn digwydd yna, a'r lladd, a'r pethau erchill sy'n digwydd, yn gweddio bydde ti yn trigyrhau, ac dy deyrnas di yn dod gweitha y cyfan, a bydde ti yn adeiladu dy eglwys di, a hynny yn ar draws Ewrop ac ar draws ein byd ni. Ni yn dod at y ti felly nawr y bore yma, ni'n dod gyda beichiau personol felly, gwybod bod yna bethau felly ni ddim amrannu â phobl eraill, ond wyt ti yn yn adnabod ni, yn gwybod pob peth sydd yn ein llethu ni ac yn cael ni lawr ac yn ein trysthau ni ac yn gweddio arglwydd y bydde y diwrnod yma yn gysur i ni. Bydde wir yn ddiwrnod o orffwys. Ni chi gosod naill ochr unrhyw ofal am waith
a'r pethau ti angen i gwneud, a byddai ti'n rhoi gorffwys i ni yn gorfforol, ond hefyd y byddai ni yn wir yn teimlo bod e'n wledd i fod yma, i ddarllen dair di, i weddio ac i glywed y gair yn cael ei esbonio, ac byddai ni'n ymwybodol, dy fod ti trwy dy ysbryd yn ein plith ni, yn gweithio yn ein bywydau ni, i newid y ffordd i ni'n meddwl, i newid ein blaenoriaethau ni, a byddai ni wir yn ei garu, a bod ni'n wir yn cydweud yn bod ni yn dy garu di, ac am fyw i dy wasanaethu di a dy blesio di. Ni'n cyflwyno emyr y ti, yn gwyddio dy feth, fydd fyny bont y dawe, heno, gwyddio fy ti yn bendithio yr eglwys yna. A gymaint o glwysi eraill nawr sydd ar ein calon ni, a draws Cymru, yn gwyddio y byddai ti yn siarad yn glir, trwy dy ysbryd. Bydd y bobl yn eistedd lan yn ei seddi ac yn dal ar bob gair, yn gwrando yn astyd ac yn ymwybodol mae ti sy'n siarad a dy fod ti'n delio gyda ni ac yn ymwneud gyda ni. Diolch i ti y bore yma. Diolch yn fwy na dim byd arall am yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd yma i fyw bywyd perffaith, i bywyd oedd yn hollol ifydd i ti bob dydd o'i fywyd. Diolch i ti bod wedi rhoi hunan yn aberth dros ni. Ac ni yn diolch i ti y bore yma bod gyda ni o beth sicr, o fywyd tragwyddol, trwyddo fe. Ac mae bywyd tragwyddol yw dy adnabod di. Chi helpa ni arglwydd i fod yn bobl sydd wir eisiau bod. Ddim jyst yn dweud y pethau yma, ond bod ni mewn perthynas real gyda ti. Lle ni'n gwrando ar dy lais ti, ac ni'n siarad gyda ti, ac i ni fyddhau i ti, ac i ni wrth ein bodd gyda ti. Diolch dy fod ti yn eiriol dros ni. Diolch i ti bod ni'n gallu bod yn sicr yna bod neb yn mynd yn dwy ni allan o dy law di. Felly, o arglwydd derbyn ni nawr, gwyddi oedd ti'n bendithio dydd i ni, a hynny nid erwydd bod ni'n heiddi dim byd, ond am dy fod ti yn ddew sy'n llawn gras. Derbyn ni yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist. Amen. Wel, cyn Lewis yn dod lan i esbonio gair ni wedi darllen, ni wni ganu emyn arall, sef rhif 519 yn llyfr y Myner, rhif 519. Mynd a wnaf, dan godi llef, o dad, madde, pechu wnes yn erbyn nef, o'th flaen dithe. Nid wyf deilwng fab i ti, dad trigarog, ro le i mi, yn dy di, fel gwas cyflog. Blinais ar y wlad, lle mae pechu. Am ddod adre i di fy nhad, rwy'n hireithi. Bydd dy hunan, Iesu mawr, yn fy nethu. Na dim roddi farfe i lawr, nes gorchfygu. 519.
Bore da. Bore da. Diolch yn fawr. Fi bach yn gyfarwydd hynna, bach mwy o back and forth. Mae'n fe'n hyfryd i fod â chi bore yma. O'n i'n gweithio'r plant bore yma cyn gadael. Dyma'r pobl nath ddysgu'r efengyl i ni, dyma'r pobl nath gosod y sylfaen i ni o beth i ni eisiau ein bywydau i fod. Ni eisiau ein bywydau gytre ni fod yn croesawgar i bobl newydd o hyd. Ni eisiau'r efengyl i fod canol popeth i ni'n wneud fel teulu. A chi nath ddysgu'r efengyl i ni. Felly ni'n wrth ein bod nôl gyda chi heddiw. Trowch, please, i Luc penod 15. A ni'n mynd i ddisgwyl ar y dameg cyfarwydd yma bore yma, ond falle mewn ffordd gwahanol, neu mewn ffordd annisgwyl. Wy eisiau dechrau trwy gweddio. Newch chi weddio gyda fi, please. Arglwydd ti sydd yn yr uwch nefoedd. Diolch bod dim angen i ni bego ti i ymwneud â ni. Ti wedi ddangos i ni yn yr arglwydd Iesu bod ti eisiau dod ato ni. A ti yma, trwy dy ysbryd. Ti yma gyda ni nawr. Wrth i ni troi at air, please, please helpa ni glywed y lais ti. Ac i wybod y gwahaniaeth rhwng y gwirionedd sydd yn y gair a'r pethau ni'n clywed, a'r pethau ni'n clywed bob dydd. Helpa i ni glywed y lais ti ac i weld yr arglwydd Iesu yn ein calonnau. Ac helpa ni, please, i profi dy ras ddiddiwedd. Gras ddiddiwedd i bobl sydd wedi dod i ddiwedd ei hunain. Diolch dy fod ti llawn trigaredd a gras siaradau i ni arglwydd. Amen. Reit, Ems, ges ti'r llun na? Nes i ddanfod lluniau i ti do? Oedd e on the screen? Na, dim props, no worries. Na, dim problem, no worries. Wel, mi eisiau chi dychmygu nawr bod fi wedi dangos llun i chi. Chi'n gyfarwydd gyda Charles Mackesy. Na i ddam yn ymlaen i emyr, chi cael ei troi WhatsApp neu beth bynnag nes mlaen. Chi'n gwybod y boi nath sgwennu The Boy, the Mole, the Fox and the Horse, Charles Mackesy. Mae fe'n Gristion, mae fe hefyd yn artist fi'n credu yn hyfryd. Mae fe wedi gwneud cyfres o paintings wedi seilio ar y pennod i ni newydd ddarllen. The Prodigal Son, The Prodigal Daughter. A mae pob un yn cyfleu plentyn yn just cwmpo mewn i freichiau y tad. Ac i fi'n ymwybodol bod fi'n gweud hwn o flaen Catrin, a fi'n siŵr allai Catrin cywiro fi mynd in, I think they're pretty good. Maen nhw'n cyfleu dyfnder, cariad y tad tuag at y plentyn sydd wedi mynd off y tracks. Maen nhw'n cyfleu plentyn yn cwmpo'n exhausted mewn i breichiau ei dad. A wedyn y tad yn gafel yn sownd ar ei blentyn. Ddim eisiau colli fe eto. Dyfnder calon y tad tuag at y mab oedd e'n meddwl oedd wedi marw ac ar goll. Wedi ymwrthod a'i dad ac ystraffu ei fywyd mewn bywoliaeth di-hyd. Yng nghanol yr adfail, mae'r mab yn dod i'w synhwyrau ac yn dychwelyd adref. Chi'n gwybod y stori? Ac yna, wrth agasau at ei dad, mae'n gweld ei dad a mae'n profi nid wrth cyfarfod ei dad, mae'n profi nid condemniad, ond cyfleidiad. Cyfleidiad a chysanau gan tad sydd wedi colli e cymaint. Dydd ar ôl ddydd, mae'r tad wedi aros amdano fe. Ac unwaith mae fe'n gweld ei fab yn dod dros y bryn yn y pellter, mae'r tad yn redeg, a mi'n siŵr bod chi'n gwybod bod hon yn peth hollol cywilyddus i wneud yn y wylliant y dwyrain canol, i dad redeg ac i ddangos ei goesau. Ond dyna beth mae'r tad yn fodlon wneud, achos dyna yw dyfnder ei gariad tuag at ei fab. Mae'r tad hwn yn fodlon gwybod cywilydd mwyn cyfleidio y blentyn golledig. Ond eto, nid dyna yw'r holl stori. Dim ond hanner stori yw hwnna. Mae yna frawd arall yn dos o adnod 25 ymlaen. Mae yna frawd arall. A mae'r ail frawd, y brawd hynna, mae yr un mor golledig a'r brawd cynta. Nath e byth
cymryd o'r etifeddiaeth yn gynnar, na redig I ffwrdd. Nath ef I edrych arno, nath ef aros yn hollol ffyddlon. Ond edrychwch ar adnod 29. Ond atebodd ef, y brawd hynna, a'r holl flynyddoedd hyn, bym yn was bach I ti, heb anifuddhau erioed I thorchymyn. Ond, ni roddais erioed I mi gymaint a mi'n gafr I mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Yr holl amser oedd y brawd hynna yma, oedd e'n neud mwyn cael ei wobrwyo gan ei dad. Mae pob riant yn yr stafell yn gwybod, smo cariad yn gweithio fel yna. Smo cariad yn gweithio. Chi methu ennill cariad, chi ond gallu derbyn cariad. A'r pwynt yw, mae'r brawd hynna yr un mor ddall at gariad ei dad na'r brawd cynta. A mae'r stori yn benni gyda'r tad yn mynd allan at o fe hefyd, ac yn ymbil arno fe I sylweddoli faint mae yn ei garu ef hefyd, codna 31. Fy mlentyn, yr wyt ti bob amser gyda mi, ac y mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo I ti yn barod. Dyna ffaith yn caru ti. Mae popeth sydd gennyf fi yn eiddo I ti. A dyna le mae'r tad ar ddiwedd y stori yn desperate, yn bego I blentyn I ddod mewn ac ymuno gyda'r llywenydd. Falle o holl straeon Iesu, dyma'r un mwyaf adnabyddus. Ac mae Iesu'n dweud y stori mwyn I bob un ohono ni, mwyn I bawb sylwi maint cariad Duw tuag ato ni gyd. Dim ots os I ni fel y brawd iau sydd wedi treulio bywyd yn yr holl ffyrdd anghywir, a dim ots chwaith os ni fel y brawd hun anghyfiawn sy'n mor hyderus yn ei moesoldeb bod ni'n hollol ddall a meirw I gras Duw yn y lle cyntaf. Y pwynt yw, yn naturiol, I ni gyd o'r goll. Pob un ohono ni. A falle bod rai ohono ni yma y bore yma'n tymlo hon fwy nag eraill. Ac eto, edrychwch ar y testyn, edrychwch beth mae Duw yn neud drosto ni. Yn union fel yn y stori, mae fe'n dod allan I gwrdd â ni. Sylwch bod y tad yn mynd allan I gwrdd ar ddau mab. Mae'n mynd allan I gwrdd â'r mab sydd yn mynd yn bell I ffwrdd, a mae fe'n mynd allan at yr ail mab nath aros yn agos. Mae'r tad yn mynd allan at y ddoi. Yn union fel mae Duw yn neud. Mae'n dod allan I gwrdd â ni. Mae wedi dod ato ni. Wedi cymryd cnawd. Wedi dod I byw yn ein plith. Ac yn hollol ewyllysgar, mae wedi cymryd ein cywilydd ar ei hunan. Mae wedi cymryd cywilydd nid trwy dorchi wisg a redeg, ond trwy dioddef a marw ar groes. Berchen pob bai yw wnaethon ni erioed a talu amdano nhw gyd. Mae wedi talu am fywoliaeth ddi-hyd a mab iau, a mae wedi talu am hunan balchder, hunan gyfiawnder y brawd hun, oherwydd bod ef yn caru y ddau. Ac os ych chi'n cymryd dim byd arall o'r pregaeth hon y bore yma, cymerwch hwn, mae Duw yn caru chi. Dim ots beth mae'r bywyd chi wedi disgwyl fel, mae Duw yn caru chi. Yn union fel I chi, cyn I chi newid. Dyna yw natur gras. Mae jyst I penderfynu am bwy bynnag reswm mae ond ef yn nabod, yn gwybod, mae ef wedi penderfynu caru chi. Dim ots beth mae'ch bywyd chi wedi disgwyl fel. A heddiw, anyway, dyna yw hanfod y dameg. Dyna yw prif bwynt y dameg. A mae angen gweud yna, achos sa'n gwybod, am yr 20 munud nesaf, so I really eisiau sôn mwy am bwyty fe. Yn lle, wi eisiau disgwyl ar y dameg hwn trwy lens codi plant. Achos bod y testyn ddim really i'w wneud â magu plant, wrth I fi ddarllen dros yr wythnosau diwethaf, mae yna 5 peth wedi taro fi sy'n fi'n credu yn berthnasol I rheini sydd ar rhan I ware, a'i rôl I ware mewn magu plant yn yr efengil. I rieni ac I eglwys achos mae'r plant yn eiddo ni gyd, yn dyn nhw. Mae'r rôl gyda ni gyd I magu nhw yn yr efengil. So dyma ni, mae 'da fi 3 ar sylwad, 3 peth fi wedi sylwi yn y testyn, a 2 implication, beth yw hwnna? Goblygiad, efe? There we go. Alright, ar sylwad cyntaf ar y testyn,
Dyma'r arsolwyd cyntaf. Mae rai rhain yn really amlwg, ond mae wedi cymryd 20 mlynedd i fi sylwi yn nhw. Right. Pwynt cyntaf, arsolwyd cyntaf, cafodd y ddau fachgen o'r un fagwraeth. Cafodd y ddau plentyn yr un fagwraeth. Mae hwnna mor amlwg, nag e. Dau fachgen, un tad, un cartref, ac eto, maen nhw'n dewis llwybrau gwbl gwahanol. Yr un magwraeth, dau llwybr. Sawl gwaith i chi meddwl dros y 2 flynedd diwetha, 2000 o flynyddoedd diwetha, fy'r stori hon wedi cael ei ailadrodd? Sawl gwaith i chi meddwl, sawl gwaith yw'r stori hon wedi cael ei ailadrodd yn yr ystafell yma? Yr un magwraeth, 2 ffordd hollol gwahanol. Ond i gyda rhywun yn newyddar, rhywun ar stryd ni, actually, ni ddim yn agos iawn, ond oedd e'n adrodd ei fersiwn ef o'r stori hon wrth i fi. Ar ôl magu ei 2 ferch ar ei pen ei hun, mae wedi gwneud job arbennig. Mae'r ddwy yn nhw wedi mynd i gyfeiriadau hollol gwahanol, ac un i cyfeiriad tragic, actually. Ac bod ni ddim yn nabod yn gilydd, oedd e'n gweithio fi am bywydau ei 2 ferch, a gyda dagren ei lyged, nath ei weithio fi y brawddeg yma, nath sydd wedi aros gyda fi eriod. I taught them both to ride a bike. I taught them both to ride a bike. They had the same upbringing. Ac eto, ath un y ffordd yma a'r llall ffordd hyn. R'un tad, r'un magwraeth, 2 ffordd. Nawr efallai mai dyna yw eich stori chi, neu stori eich teulu chi. A nid yn unig bod eich plentyn wedi dewis llwybr gwahanol, falle bod eich plentyn chi wedi gwrthod Duw yn llwyr. Falle bod eich plentyn chi wedi gwrthod y Duw chi'n caru a wedi dysgu amdano. Ar y cyfle cyntaf, wnaethon nhw wrthod Iesu a gadael yr eglwys. Falle mae bore Sul yn cyfnod poenus i chi, achos wrth i chi cwrdd gyda'ch pobl y bore yma, chi llawn stafell, chi yn yr un stafell a'i cyfoedion nhw sydd wedi parhau i ddoli Iesu Grist, a sydd yma y bore yma, neu o leia mewn eglwys arall. A'r cwestiwn sydd wedi bod yn mynd rownd eich pen chi yw, allwn ni wedi gwneud rhywbeth yn wahanol? Allwn ni wedi gwneud rhywbeth yn gwahanol i ysgoi gweld un yn mynd ffordd yma a'r llall ar ffordd hyn? Allech chi wedi gwneud rhywbeth yn wahanol? Wel, mae'r ateb yn amlwg yn tydi. Wrth gwrs allai ti. Wrth gwrs allai ti wedi gwneud rhywbeth yn wahanol. Ond sa'n credu mai dyna'r pwynt. Allech chi wedi bod yn riant gwell? Ie, fi'n siŵr allech chi wedi. Neu allai ni gyd bod. Ond ystyriwch y stori am eiliad. Gadewch ni ystyried y tad yn y stori. Achos roedd y tad yma'n dad da. Oedd e'n tad dda. Mae mynnu'r etifeddiaeth yn gynnar, yn ei hanfod, mae e'n meddwl dymuno bod tad hi'n marw yn gynnar. Ac eto, mai dyna beth mae'r plentyn ifanc yn gofyn amdano, corffordd mae'r tad yn ymateb. Mae fe'n drigarog, mae fe'n cefnogol. Mae fe'n dyn hael, mae fe'n enwog hyd yn oed. Mae fe'n enwog am fod yn garedig hyd yn oed at ei weision. Ac eto, wrth i'r ac un peth arall, tra bod wrth i'r brawd hannaf gwrthod dod mewn i'r parti, sylwch sut mae'r tad yn ymateb. So mae fe'n colli beans a sgrechen a gweud rhywbeth fel, yeah, you don't know what I've been through over the last few years. Beth yw e'n neud? Mae fe'n amyneddgar, a mynd allan ato fe, ond roi'r holl amser sydd angen arno fe i ddod i'w senses e. Mae'r dad yma'n dad da, mae'n dyn dda. Ond hyd yn oed wedyn, mae un mab yn mynd y ffordd hyn, a'r llall yn mynd y ffordd yma, a stym byd allai fe wedi wneud am bwyty fe. Reit, let's apply o hon ychydig bach. Falle bod chi'n riant newydd, neu gweddol newydd. Gadewch i ni cymryd hon o ddifri, reit? Ni'n mynd i trial gorau ni. Ni'n mynd i wneud y pethau iawn. Ac wrth i ni fagu'n plant ni, mae'r rai pethau ni'n mynd i allu controlo, a rai pethau sy'n mynd i bod hollol mas yn reolaeth ni.
Ac yn y pen draw, mae dewisiadau nhw yn dewisiadau nhw. Rhwngtho nhw a Iesu. Ni'n mynd i trial gorau ni, a bydd rai pethau mas o'n reolaeth ni. Ac i chi falle sydd ymhellach ymlaen yn y siwrne rhiennol yma. Mae yna rai pethau wedi bod mas o'ch reolaeth chi hefyd. Felly byddwch yn rhydd o'ch baich chi. Achos mae fe'n brifo, nag e? I colli y plentyn ar fore Sul. Mae yna rai pethau allan o'ch reolaeth chi. Byddwch yn rhydd o'ch baich. Ail. Right, yr ail ar sylwad. Fi wedi dysgu gair newydd. Nid llwybrydd yw diwedd y stori. Llwybrydd? Chi'n gwybod beth yw llwybrydd? O'n i ddim. Waywardness. Na? Oh, na. Gutted. Liz, is that not right? OK. Ail ar sylwad. Nid waywardness yw ddiwedd y stori. Achos nid stori am fab yn gwrthod ei dad yn unig i'r dameg hon, ond llun o rywun yn gwrthod Duw. Sylwch ar y ffordd mae stori yn mynd. Mae'n dechrau gyda rywun yn gwrthod Duw ar lafar, yn cymryd yr anregion wrtho fe, ond yn gwrthod yr un aroddon nhw. Yna mae fe'n taflu ei hun i adnod 13, bywyd y fradlon. Erbyn adnod 16, ble mae fe, mae bywyd wedi mynd mor bell a mor off y tracks bod e'n byw gyda'r moch mewn gwlad bell ac mewn symboliaeth Iddewig, achos cofiwch bod Iesu yn Iddew a mae'n siarad i gynulleidfa Iddewig, felly mewn symboliaeth Iddewig, mae fe'n i fod gyda'r moch mewn gwlad bell, mae fe'n amhosib bod yn bellach i ffwrdd yna Duw, bellach i ffwrdd o ddiwrth o Duw. Ac falle, dyna sut i chi'n tymlo, a dyna sut i chi'n meddwl am bwyty eich plant chi. Chi'n methu dychmygu nhw bod yn bellach o ddiwrth o Duw. Nawr, small stori nhw i wneud am moch a Ffeteiniaid, efallai bod bywyd nhw yn hollol groesio yna, ond eto, pryd i chi'n dychmygu nhw yn olau Duw, chi'n methu dychmygu nhw yn bellach i ffwrdd ohono. A mae fe'n brifo, nag ie? Os mae chi yw hwnna y bore yma, peidiwch colli calon. Achos mor stori yn bennu yn adnod 16. Diolch beth. Mor stori yn bennu yn adnod 16. Ble mae'r rebel erbyn diwedd y stori? Ble mae'r rebel erbyn adnod 24? Ble mae'r un a wrthryfelodd ac wrthododd yr efengil? Adnod 24, fy mab oedd wedi marw a daeth yn fyw eto. A roedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Dyma'r pwynt. Mae'r yfradlon yn dod adref. Mae'r yfradlon yn dod adref. Dyna yw'r pwynt. Pa mor hir chi'n meddwl oedd y tad wedi eistedd yn y ffenest yn disgwyl i'w blentyn ail ymddangos yn y pellter? Sawl diwrnod, sawl wythnos, sawl mis, sawl blynedd oedd wedi eistedd yna yn aros i'w mab ail ymddangos. Faint mor hir yw wedi bod i chi i weld nhw nôl gyda Iesu? Mae fe'n rwydd colli gobeith, nag e? Mi'n siŵr alle fe fod yn rwydd iawn colli gobaith. Ond cofiwch pwy yw'r Duw i ni'n addoli. Cofiwch pwy yw e. Paid colli gobaith, cofiwch y Duw i ni'n addoli. Pwy yw e? Adnod 24, y Duw sy'n codi'r meirw. Fy mab wedi marw a daeth yn fyw eto. Dyma Duw sydd yn codi y meirw. Ac mewn eiliad, alle fe gafael ar calon a dychymyg yr un mwyaf pell a troi nhw nôl. Sdim ots ble maen nhw heddiw. Sdim ots be maen nhw wedi dweud yn y gorffennol. Sdim ots be maen nhw'n wneud yn y presennol. Sdim ots ble maen nhw'n mynd yn y dyfodol. Mewn eiliad, na gyd mae'n cymryd, eiliad, a gall y Duw gafal ar ei calonau a gafal ar ei dychymyg a troi nhw nôl. Os ych chi ddim yn credu fi, disgwlwch yno fi. Mewn eiliad, nath Duw troi fi, o ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda fe, i addoli ef.
peidiwch peidiwch colli calon. Mae ef yn gallu dod ar afradlon yn ôl. A trydydd ar sylwad. Nid yw ymddygiad da bob amser fel y mae. Nid yw ymddygiad da bob amser fel y mae. Mae hwn mor bwysig. Meddylwch am y stori nawr yn spatially. Fi jyst mynd i roi lan gyda geiriau fel hyn. O fodol, spatially. Sorry, Liz, chi'n cael lot o attention fod yma. Dychmygwch bod y stori yma'n cael ei wario mas ar bwrdd o flaen chi, right? Lego pieces. Ble mae'r mab afradlon, ble mae'r un ath aros? Ble mae nhw ar ddechrau'r stori? Ble mae nhw ar ddiwedd y stori? Ble mae'r prif gymeriadau ar ddiwedd y ddameg? Reit, ble mae'r brawd iau sydd wedi mynd yn bell? Wel, ar ddiwedd y stori, mae ef yng nghanol yr holl lawenydd yn tŷ ei dad. Ble mae'r brawd hynaf? Mae e mewn cae, yn ystyfnig yn gwrthod dod i mewn. A chi'n gweld y pwynt. Mae'r un oedd i ffwrdd wedi dod gytre, a mae'r un arosodd nath edrych ar rhan yr holl ffordd trwy fywyd, mae ef yn ymhell i ffwrdd yn ei galon. A mae hwnna'n mor bwysig, mae hwnna'n enfawr. Let's peidio, please, byth cael ein twyllo gan ymddygiad, ymddangosiad. Just achos bod ein plant ni yn fodlon dod i'r eglwys, fodlon gwrando'n ifydd a heb wrth ryfela. Tanlinellwch hwn. Mae yna bilion miles, mae yna bilion o filltiroedd rhwng fod yn Gristnogol a fod yn Gristion. Ni'n gallu edrych ar rhan. A bod y goll yn ein calonau. Mae yna bilion o filltiroedd rhwng bod yn Gristnogol a bod yn Gristion. Nes i ddim clywed am Iesu nes yn 17, glywes i ddim gair am bwyty fe, really. A nes i ddim mynd i cwrdd gyda pobl Duw nes o'n 18. Mae plant fi yn cael magwraeth gwbl wahanol. Maen nhw'n byw profiad gwbl gwahanol i fi. A fi'n rili ddiolchgar am hwnna. Maen nhw'n clywed am Iesu yr holl amser. Maen nhw'n clywed am Iesu yn y tŷ. Ni'n gweddio i Iesu, ni'n troi at Iesu. Maen nhw'n clywed am Iesu yn yr eglwys, yn ysgol Sul. Ond y ofn mwyaf sydd dy fi, credu mae yr ofn mwyaf sydd dy fi full stop. Newedig pryd fi'n meddwl am bwyty nhw. Yw eu bydden nhw trwy clywed cymaint wedi Iesu a cael ei magu mewn teulu Cristnogol, nawn nhw cyfarwyddo i'r ffordd, nawn nhw dysgu'r iaith, nawn nhw dysgu'r atebion am Iesu i gyd, ond heb ei nabod. Bydd rai plant yn gwrthryfela. Chi'n gwybod hwnna? Chi wedi gweld e, chi wedi profi fe. Neu rai plant gwrthryfela. And here's the point, some wouldn't dream of it. Some will rebel, and some wouldn't dream of it. Ond just achos bod ei stori nhw ddim yn ymwneud â moch a ffeteiniaid, dyw e ddim yn golygu bod nhw'n nabod Iesu. Felly beth allan ni wneud? Beth ni fod wneud? Wel, y peth amlwg ni angen wneud yw gweddio. Ni angen gweddio. Ond mae yna doi peth arall yn y testyn fi'n credu sy'n rhoi gobaith i ni. Goblygiadau. Goblygiad cyntaf. Dyma'r un cyntaf. Mae rhaid dangos iddynt, mae rhaid i ni ddangos plant yr eglwys seren y gogledd. Mae rhaid i ni ddangos i nhw seren y gogledd. Coadnod 17. Ble mae adnod 17? Coni. Yna daeth ato ei hun. Yna daeth ato ei hun. Ar y pwynt mwyaf adfail, mae'r mab iau yn dod at ei hun, hynny yw, mae'n dod at ei synhwyrau ac yn cofio ei dad. Beth yw yn cofio am ei dad? Mae'n cofio bod ei dad yn ddyn hael caredig. A'i gobaith yw bydd ei dad yn cymryd e nôl mewn i'r tŷ fel gwas, nid yn ei freuddwydion mwyaf gwyllt yw ein disgwyl cael ei groesawu nôl fel nath e. Ond mae fe'n cofio'r gwirionedd am ei dad ei fod ef yn hael. Pan dath e at ei hun.
wrth i'n plant ni felly, dod i'w synhwyrau nhw, beth yw maen nhw'n mynd i gofio? Beth yw i ni wedi dysgu iddynt hwy? Beth bydden nhw'n gwybod ganddyn ni sydd yn wir? Beth ych chi'n gwybod am seren y gogledd? Dyma beth sydd ddim yn wir am seren y gogledd, neu sydd ddysgu wrthnos hyn, sydd falle yn undermineo'r holl illustration. Ond whatever. Nid seren y gogledd yw'r seren disgleiriaf yn yr awyr nos. Ych chi'n meddwl hwnna? O'n i'n meddwl hwnna, dyw e ddim, apparently. Doesn't really matter. Mae fe'n agos, anyway, it's close. Y peth amdano seren y gogledd sydd yn perthnasol yw bod y seren y gogledd yn eistedd mwy neu lai syth union uwch ben pegon y gogledd, ac felly mae hwnna'n meddwl wrth i'r ddaear troi yn y nos. Mae hwnna'n golygu wrth i'r ddaear gylch droi, bydd pob seren arall yn y nos yn edrych fel maen nhw'n symud, ond mae seren y gogledd yn aros yn sefydlog. So mae seren y gogledd yn aros yn sownd. Sydd yn meddwl, os ych chi'n gallu ffindo seren y gogledd, chi'n gallu ffindo'r gogledd. Ac os ych chi'n gallu ffindo'r gogledd, chi'n gallu ffindo'r ffordd nôl ble bynnag ble i chi yn yr Northern Hemisphere. Os ych chi ar goll unman yn y Northern Hemisphere, os ych chi'n gallu ffindo seren y gogledd, chi'n gallu ffindo'r ffordd gytre. Felly mae'n really bwysig bod rhywun yn dysgu i chi sut i ffindo seren y gogledd, right? Achos rhywbryd eidi ar goll. Wrth i'n plant ni tyfu fyny, mae rhaid i nhw bod gallu ffindo'r ffordd gytre. Felly mae rhaid i ni ddangos i nhw seren y gogledd, ond to'n really siarad am seren y gogledd i fi. Siarad am Iesu nag i fi. Mae rhaid i ni ddysgu nhw am beth sy'n wir ac yn ddigyfnewid mewn bywyd sydd yn newid o hyd. Mae rhaid i ni ddangos i nhw y gwirionedd am Iesu Grist, y gwirionedd gogoneddus am brenin Iesu. Y Duw nath ddod yn gnawd, a nath farw dros ni. Job ni yw i ddysgu nhw amdano fe. Eglwys, job chi yw i disgwyl rownd yr ystafell yma, gweld y plant, a cymryd rhyw fath o cyfrifoldeb i helpu y rieni i ddysgu nhw amdano Iesu Grist. Diarhebion 22, hyffordda blentyn yn y ffordd y dylai fynd. Hyd yn oed pan fydd yn hen, ni fydd yn gwiro oddi wrtho. Hwna trwy'r ysgrythurau i gyd. Effesiaid 6, chwi dadau, peidiwch a chythryddwch plant, ond ei meithrin yn ysgyblaeth a hyfforddiant yr arglwydd. Job ni yw i hyfforddi nhw yn yr arglwydd. Wedi bod yn darllen yn weddar y cynllun addysg newydd am rywioldeb mewn ysgolion. Wedi cymryd bach o ddiddordeb yn y yn weddar gan bod plant mae'n berthnasol i Griff a Mali a, Osian i ddod. A'r gair sydd yn ymddangos ar holl ffordd trwy'r cynllun addysg yma, sori os mae un o chi sydd wedi sgrifennu fe, yw y gair sydd yn ymddangos trwy e gyd yw the desire for the children to have a rounded education. A rounded education. I am all for that. Yeah, great. A rounded education. Fi eisiau plant fi cael un o'r eina. Ond beth sy'n yn fwy pwysig yw bod plant fi ddim yn cael rounded education, bod nhw'n cael grounded education yn yr arglwydd Iesu. Ys mor llywodraeth yn mynd i wneud na. Ys mor ysgol yn mynd i wneud na. Job fi yw hwnna. Nid i roi grounded education ble maen nhw'n gwybod pob math o bethau, a bod gallu parchu pob math o bobl. I'm down with that. Ond job fi yw i ddysgu nhw ac i roi grounded education i nhw am yr arglwydd Iesu. A does neb arall yn mynd i wneud hwnna. Rieni, dyna yw ein job ni. I ddysgu nhw am Iesu Grist. Os mae hwn yn digwydd ar ddamwain. A sneb arall yn mynd i wneud e. Rieni, newch i ddysgu'ch plant chi am Iesu Grist. Tade, newch chi cymryd cyfrifoldeb, please, i arwain eich plant chi trwy y byd yma sydd yn geleneithus i Iesu Grist. A newch chi fanteisio ar bob cyfle sydd gyda chi
i dysgu'r efengil i nhw ar hyd y ffordd, rownd y bwrdd. Newch chi gadael i nhw gweld chi yn eich angen chi amdano fe. A clywed chi yn gweud, ni angen ef, nag i ni. Let's gweddio. We need him. Let's pray. Chi'n mynd i cadw hwnna wrthyn nhw? Cadw dy angen oddi wrth dy blant, neu ti'n mynd i adael i dy blant gweld dy angen di? Ac wrth gweld dy angen di, gweld y gwaredwr i ti'n troi tuag ato. Job ni yw i ddysgu nhw amdano Iesu Grist, neb arall yn mynd i wneud e. Gad i nhw gael eu syfrdanu gan Iesu wrth gweld dy angen di, wrth clywed yr efengil, a profi ei gras ddiddiwedd i bobl sydd wedi dod i ddiwedd ei hunain. Right, dyna'r goblygiad cyntaf. Osian, bydd dawel. Ail goblygiad. Felly. Ail un rili amlwg, ymddiried felly yn yw. A reswm mi'n gweud na, reit, wrth i mi ddweud o'n i gyd, gweithio nhw yn North Star, fi'n ymwybodol iawn, bydd yna ddau ymateb yn yr ystafell. Bydd rai yn ni, falle sy'n ifanc o neu gach, ar ddechrau y taith magu plant yma, a meddwl, okay, we can do this, let's do this. A chi'n excited yn bod i Boris Adam yn lawr i Wix a gweud, come on Griff, let's mynd i Wix gyda'n gilydd. Ni ar hyd y ffordd, a let's siarad yn bod i Iesu ar y ffordd. A falle bych chi'n cyffroes fel yna. Falle bych chi'n really cyffroes am gosod sylfaen family devos, family devotionals, bob nos. Cyn ni'n mynd i ddarllen The Lion, Witch and the Wardrobe, ni'n mynd i ddarllen y Beibl gyda'n gilydd, a cyn bo hir, maen nhw'n darllen Calvin gyda chi. Dyna'r dychymyg, reit? Falle bod chi ar ddechrau eich taith magu plant yn meddwl, we can do this, chi'n cyffroes. Chi'n barod i wneud y gorau ohoni, great, go for it. Ond eto, bydd eraill yn teimlo'r hollol gwrthwyneb, right? Achos heb sylwi, mae'ch plant chi wedi tyfu lan. A na gyd i chi gallu meddwl am bwyty yr holl amser sydd wedi mynd hibo, yr holl amser sydd wedi paso, a chi wedi colli eich cyfle. Mae'ch plentyn chi yn 6 yn barod, neu'n 8, neu'n 12, neu'n 17, neu 40, neu hynna. A na gyd chi gallu meddwl am bwyty, wrth i fi weid, ro'r efengil i nhw. Ie, Lew, fi wedi colli'r cyfle. Fi'n deall yna. Ac felly, pwy bynnag i chi y bore yma, pi'n os chi ar dechrau'r taith neu bellach ymlaen, peidiwch plis a colli golwg ar y diw mae Iesu yn disgrifio yn y dameg hon. Ys edrych yna fe gyda'n gilydd. Pwy yw e? Pwy yw diw yn y dameg hon? Un sydd yn gorchymyn i ni wneud rhywbeth. Paso'r efengil ymlaen. Ac un sydd yn cywiro'n dyner. Pan i ni yn sylwi bod ni wedi bod fel y brawd hun, a meddwl bod ni'n gwybod gorau. Mae'n amlwg na paso'r efengil ymlaen, a fi'n edrych nôl a jyst meddwl, gosh, cymer y weithiau le fi heb wneud hwnna. Oedd ddim angen i rywun pwyntio hwnna mas i fi jyst i peidio wneud e. Wel, dyma Duw, mae Iesu'n sôn yn bwyty, sydd llawn tyner. Mae'n dyner pan i ni fel y brawd hun yn sylwi bod ni wedi meddwl yn gwybod, pan i ni'n meddwl mae ni sydd wedi gwybod gorau. Mae hefyd yn un sydd yn redeg ato ni, i gyfarfod â ni, yn ein gwendid, sydd yn amazing. Chi'n teimlo'n wan? Fi yn. Sa'n gweithio chi nawr, gweithio nhw am Iesu Grist fel un sy'n gallu gwneud hwnna. Fi'n wan ofnadw. Fi wir yn teimlo fel tad. Sorry, na i weid hwn yn Saesneg gan bod it just rolls off the tongue really, fi wedi gweud y cymaint. I am smashing the parenting for how my kids were 6 months ago. Maen nhw wedi symud mlaen, maen nhw wedi newid, a dyma fi wastad yn war y catch-up. A fi'n teimlo gwendid fi wrth feddwl am yr angen i paso'r efengi ymlaen i nhw. Ond dyma Duw yn y pennod sydd yn redeg i gyfarfod yn ni yn ein gwendid. A pryd mae'n cyfarch ni, beth yw e'n neud with ddim yn condemnio ni, yn ein ffolineb, yn methiant. Mae e'n dathlu gyda ni pob tro i ni'n troi ato fe. Dyna Duw Iesu Grist.
un sydd yn dathlu gyda ni bob tro i ni'n troi tuag ato fe. Achos fe yw'r Duw achubol. Yr un sy'n gallu, the redeeming God, yr un sy'n gallu harddu ein mes. Yn dod ato ni i ddioddef ar ein rhan, ac os yw'n fodlon wneud hynny, wel, bydd e bendant yn cerdded gyda ni pob cam wrth i ni geisio magu plant ei ffordd ef. Felly peidiwch colli calon, edrychwch ar Iesu Grist, edrychwch ar Dduw Iesu Grist, a gadewch i ni weddio. Arglwydd, diolch am siarad i ni bod yma. Please helpa ni i gymryd dy efengyl ac goblygiadau'r efengyl o ddifri. Helpa ni, please, i beidio colli calon, ond i cerdded gyda ti a profi dy ras wrth i ni byw y bywydau chi'n galw ni fyw. A ni'n gofyn hwn yn enw Iesu Grist. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu eto. Rhif un, efe? Dews, rhif un? Am i ti gofio amdano fi wrth fynd i farw ar y bryn, a maddau mai fe Iesu Gwyn, fydd garaf di, fydd garaf. Felly, beth i ni'n mynd i wneud? Ymddiried yn yw. Beth i ni ddim yn mynd i wneud? Bito'n hynna'n lan, beth bynnag sydd wedi mynd yn y gorffennol. Duw yw Duw y gras presennol i ni ble bynnag i ni, oce? Okay. Clywch ef. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rag syrthio, a'ch gosod yn ddifau, waw, a gorfoleddus ger bron ei agoniant. Iddo ef yr unig Dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bydd y gogoniant yma rhydu gallu ac awdurdod cyn yr oesoedd ac yn nawr a byth bythoedd. Amen? Amen.